¿Qué tal, chicos? ¿Cómo están? Sean bienvenidos a este canal. Pero bueno, esta vez les traigo un unboxing. ¿Y de qué va a ser? Va a ser de un control. Según lo que leí, dice que es un control para Nintendo Switch y para PC. Así que vamos a abrirlo y vamos a ver qué tal está. Y vamos a comprobar si funciona bien o si funciona mal. Así que lo vamos a testear y veremos qué tal está. Ya que si después de ver qué tal está ustedes deciden comprarlo, adelante, les dejaré aquí abajo en la descripción el link de donde pueden ir a buscarlo. Bueno, chicos, verán, estaba editando el video y resulta que no grabé o se perdió la grabación del unboxing, así que lo haremos aquí muy rápidamente. Tuve que meter nuevamente aquí el control para que se viera. Bueno, esta es la caja del control, es Wireless Controller, se supone que es un control que se conecta tanto a la PC como al Switch, o sea que básicamente vas a poder jugar en tu Switch con este control y sinceramente pues está muy bueno. De hecho, vamos a abrirlo para que ustedes puedan observar qué tal está este control. Abrimos la caja, sacamos el control, viene en papel espuma o burbuja, no sé cómo se le llame. Pero bueno, este es el control, como pueden observar, se ve muy bien. A mí me gusta cómo se ve. De hecho, tiene pues los colorcitos típicos de la Switch, azul y rojo. El material es muy bueno, sinceramente. De hecho, me gusta qué tal está, qué tal se ve. Porque ustedes lo tocan y se siente muy bien. Las palancas se sienten perfectamente, o sea que no hay problema con las palanquitas. Así se ve por enfrente, así se ve por atrás, así se ve por aquí. De hecho tiene una entrada tipo C. Y bueno, para configurarlo tienes que conectar aquí el cable tipo C y el tipo USB o la parte del USB la tienes que conectar directamente a la Switch. Y ya con eso se configura. Entonces puedo decir que este control se siente muy bien, se siente de muy buen material, así se ve, no se ve nada mal, se ve muy bonito de hecho. Y pues bueno, vamos a pasar a la parte de probar el control para que veamos qué tal está. Bueno, ahora bien, para poder conectar esto directamente a la Switch y se pueda configurar, lo que hay que hacer es ocupar este cablecito de aquí, que es el cable tipo C a USB. ¿Por qué? Porque lo que va a hacer es una conexión directa, conexión alámbrica del control a la Switch. Entonces vamos a conectar nuestro control de este lado. Ajá. Y vamos a conectar la parte de la USB a la Switch. Entonces aquí está. Ok. Listo. Prendemos la Switch. Bueno, una vez conectado debe de parpadear un poco. Listo. Ya se está configurando solito. Y listo, ya está configurado. Entonces ya se lo desconectamos y estará listo para ser usado. De hecho, vamos a hacer la prueba. Voy a mover la cámara para este lado para que se vea la pantalla. Como podrán observar, ahí está mi pantalla y aquí está el control. Entonces, como les dije, solo con conectarlo directamente a la Switch, tienen para que este se conecte automáticamente. Después de que lo desconecten ya podrán usarlo de esta forma. ¿Ya vieron? Ya está configurado. Ya se puede usar. Ok. Entonces vamos a probarlo en un juego. Nada más así de rápido. Yo creo que en este. Le damos que sí. Bueno, ahora sí. Para que vean que realmente funciona, o sea, en teoría es un buen control para lo barato que salió. Yo creo que incluso lo pueden encontrar mucho más barato, pero ahí dependerá de dónde lo compren. Yo lo compré en Mercado Libre y pues en un momento más también les voy a dejar ahí en la descripción el link para que puedan ir a comprar el control si es que les gustó. Ok, vamos a jugar una partida para que vean nada más. Lo voy a bajar porque si no, no se ve la esta. Pero, ay, no aceleré a tiempo. Como podrán darse cuenta, se mueve bien. Yo muevo y no hay retraso. Podemos ocupar el derrape sin problema. Uy, ese Luigi no me va a dejar pasar. Damos la vuelta, ok. O sea, literalmente el control está bueno. A mí me gusta.
Se puede jugar bien. Oh, sí la atiné, quítate. Efectivamente, puedo hacer los derrapes sin problema. Puedo manejar el joystick sin problema. Se siente bien, la conducción está bien. Entonces, yo diría que es un buen control. Y a ver. Sí, efectivamente. Pues como pueden darse cuenta, el control sí funciona. Ay, me salí de la pista. Bueno, el control sí funciona. Entonces, yo diría que está súper bien. Ahora sí que ya ustedes verán. Ay, me gustaría hacer stream de esto. Aquí jugando el Mario Carritos. No. Ese caparazón azul me la partió. Bueno, básicamente el control sí se puede decir que funciona. Y funciona muy muy bien. Tiene también lo turbo, pero aquí no aplica. Pero bueno, regresemos a la otra cámara. Ya se ve que este control sí funciona. Y ya les mostré cómo conectarlo a la Switch. Bueno, como verán, ya hemos comprobado que este control sí funciona. Y funciona muy muy bien. El control ya vieron que se ve perfecto, se ve en buenas condiciones. No está mal, se ve hasta brillosito. Les digo, es de marca genérica, pero sin embargo funciona muy muy bien. Entonces yo diría que si desean comprarse el control, adelante. Por mi parte, ya lo chequé, me puse a jugar todavía un poco más ahí el Mario Kart. Y sinceramente puedo decir que este control está tremendamente genial. Así que si ustedes desean comprarlo, como les digo, les dejaré el link de la compra aquí abajo en la descripción para que vayan por este control y comiencen a jugar en su Nintendo Switch. Pero bueno, sin más que decir sobre este control que está súper chido, espero que este video te haya gustado, espero que lo hayas disfrutado. Si fue así, dale like, compártelo con todos tus amigos, no olvides suscribirte a este canal. Y bueno, eso es todo, nos vemos hasta la próxima y sayonara. ¡Chao!